Cig Oen Cymru. Dyna be dwi ddefnyddio i'r rhain. Ddau at y cig rwan. I ddechrau, dwi eisiau gwneud chydig bach o lysiau, jyst i fynd gyda fo, gyda'r cebabs a'r cwscws. A'r llysiau sydd gyda i fan hyn ydy jyst courgette eitha bychan. A dwi rei pupur coch, a wedyn rhai o fel y pys fel y monge tŵma. A falle bod nifer fawr, chi'n gwybod, mae'r rhain yn bethau dwi'n credu'n wedi y courgettes a'r pys yn amlwg, sa'n yr arni rwan. Dwi wedi cael llwythio o'r rhain, a mae'n ffordd bach neis o ddefnyddio nhw i fyny. A beth sydd gyda i'n fan hyn ydy olew, a dwi wedi rhoi yn hwnna chydig bach o gronynau garlleg, neu ydych chi ddefnyddio garlleg fresh, chydig bach o berlysiau sych ar y wyneb fel yma, a dwi jyst yn rhoi munudau i'r rhain. Dwi eisiau nhw fod yn neis ac yn grensiog, dyna di'r syniad. Dim gormos, mi eisiau ffrio nhw ym rhy hir. Nag oes, so nawn ni adael rheina wan ar yr olew. Reit, da ni'n dod at cwscws sydd yn mynd i gael ei weini gyda fo. Mae gennau 100 gram o cwscws y fanna, a wedyn dwi jyst yn mynd i roi ddipyn o ddŵr berwedig ar yr wyneb, jyst digon i orchuddio, a fel da ni'n gwybod gyda cwscws, mae o'n di amsugno'n dydy. A wedyn rhwng ni sydd, lemon i fewn, a wedyn pan mae hwnna wedi amsugno, di sefyll am chydig bach, sa chi'n gallu troi fewn dipyn bach o fintus. Oherwydd yn y cwscws yma, does a ddim llawer o flas nag oes cwscws plaen. So roi'r mintys i fewn wan, a dwi'n mynd i roi chydig bach, neu lemon neu limes yn di hwn, lime hefyd. So da ni roi blas neis rwan. Mae'r arogl, wedi y mintys, felly yr oglau'n dweud y syth. Mae'n neis yn dydy. Wel, mi nes I sgwlcan darn o gaws yn ystod yr egwyl, a mae rhaid dweud, o'n i'n lli blasu'r mint yn gryf, oedd yn neis. A weithiau, da ni'n dueddol o roi neu olew neu menyn yn dydyn. Dwi'n hoffi reid olewydd, jyst rhyw fymryn, jyst i helpu'r gronynau pyd o glynu. So dyna'n cwscws di gwneud, a roed ar yr un ochr, a cyn I mi ddod at y cig, na I jyst rhoi troad bach i'r rhain wan. So fel dwi'n dweud, jyst cadw nhw'n eitha crisp ydw I. Na fo, gadael rheina. Cig sydd gyda i'n amlwg ydy Cig Oen Cymru. Dwi'n mynd am yr steaks y goes heddiw, sydd wrth gwrs yn fwy braidd. Dwi'n gwybod maen nhw'n costio chydig bach mwy, ond os ydych chi eisiau defnyddio fel yr ysgwydd, ciwbiau'r ysgwydd, neu hyd yn oed y gwddw heb yr asgwn, da chi roed y mewn marinade fel dwi'n mynd i wneud rwan, a wedyn mae'n di aros yn y marinad na wedyn am ddipyn, felly mae o'n mynd yn dyner. Os da chi di mynd am gig chydig bach, da chi'n gwybod fel yr ysgwydd mwy gwydyn, gadael o'n y marinade yn hirach. Ond ta hwn dim ond yn gorfod bod yn y marinade, swn I ddweud am ryw hanner awr. A wedyn mae gennau croen y lemon y fanne, dwi wedi reid ryw 2 neu 3 clov o garlleg, sydd y lemon, a da ni eisiau olew eto. Ac yna, swn I rei chydig bach o bowdwr paprika. Dim llawer. Jyst i roi bach o gic. Jyst bach o gic. A dyn dyna fo yn marinade bach hawdd. A wedyn mae'r cig yn mynd I fewn fel hyn. A wedyn I roi'r gell wrth gwrs. Gorchudd arno fo a reid o'n yr oergell wan. Neu fedrwch chi reid o be nes I, dwi wedi hoffi reid o'n y bagiau. Da chi'n gwybod bagiau rhewgell? A dyn da chi'n gallu ysgwyd o rownd, a wedyn gadael iddo fo sefyll. A chi'n gallu gweld y cig yn amsugno y cyfan fyna, yn syth bin. Yndyn. A dyn fel oedden ni, chi'n gwybod y syniad yr wythnos yma ydy drio annog pobl I fynd ati fwy, prynu cig lleol, cig Cymreig, bendigedig Cig Oen, ac arbrofi. A mae gennym ni nifer o reseitiau, chi'n gwybod, ar y wefan ag ati. O cig gorau yn y byd, da? O, wrth gwrs, yndi, wrth gwrs. Reit, beth sa'n ni'n ei wedyn, pan mae hwn di cael sefyll chydig bach, mae o di amsugno rwan, da chi'n gweld. So ni roi hwn mewn bowlen neis gweini. A wedyn dod at y llysiau yma. Heina ar yr wyneb. Gyd I fewn. A mae'n neis ac yn lliwgar hefyd. Yndi, lot o liw na. A troad bach iddo fo. Yna, dwi eisiau rei chydig bach o gaws feta. Jyst I orffen o. Ac wrth gwrs, mi fysech chi rwan yn cymryd y darnau yma, eich stick kebab, a wedyn jyst rhoi nhw gyd arno yn bysech. Dan y grill neu barbecue, a jyst am ryw 10 munud, chwarter awr, oherwydd mae hwnna'n dyner yn tydi, a di bod yn sefyll. A wedyn dyma ni. Dwi wedi coginio'r rhain.
Waw. A dwi di rhoi dre, chi safio chi gyda cael yr ei pwyth fel, dychwch fendigedig ydy'r hein. Ie, a'r sydd hefyd. Fendigedig. A wedyn mae o'n rhywbeth neis, dwi'n credu, mae'r penwythnos yn dod, yn dydi? Da ni fod i cael hael, lle be am feddwl wneud rhywbeth fel hyn? Na, mae rai dweud. A mae'r arogl hefyd, yn diwe. Yndi. Mae hwnna'n tynnu dŵr y daneth dydi. O, neis iawn. Rhywbeth syml a jyst, chi'n gwybod, dwi'n meddwl, gwych ar gyfer y penwythnos yma.